Lõikeinaliste sugukonda kuuluvaid tarnu tunneb rahvas pigem pokkudena, kuigi pokkmõtteid moodustavad neist üksikud. Pigem iseloomustavad tarnu lõikavad lehed. Tarnade teaduslik nimi kaareks tuleneb kreekakeelsest sõnast kartus, mis viitabki lõikavatele leheservadele. Perekond on üks liigirikkamaid maailmas, umbes 2000 liiki, neist Eestis 70. Tarnadel on uskumatult palju omapära nii välisehituses kui ka molekulaarsel tasemel. Üheks tähtsamaks omaduseks on tarnade kromosoomide võime katkeda ja uuesti liituda. Seetõttu võib kromosoomide arv liige siseselt olla vägagi varieeruv. Varieeruvus peegeldub ka tarnade välimuses. Liiatigi pole neil silma torkavaid õisi ja see muudab tarnade määramise üsna keeruliseks. Tarnade peamiseks eristustunnuseks on päikusse koondunud põisikud. Tarnapõisik on täiesti ainulaadne moodustis. See on kandelehekesest moodustunud kotikene, milles asub emakas koos areneva seemnega. Seega on tarnade seeme kahekordselt kaitstud. Paljudel tarnadel on kooslustes ülitähtis roll. Olles soostunud niitude ja kallaste dominantliikideks, pakkuvad tarnad elupaika selgrootutele, pisimetajatele ja lindudele. Madal soodes on nad peamised turbamoodustajad. Mõnel liigil on avastatud keskkonda puhastav võime ja üksikuid neist on kasutatud vähivastate ravimite loomisel. Tarnad on vaelunud paljusid inimesi. Ka maailmakuulus teadlane Karl Ernst von Baer oli tarnadest lummatud ja tahtis võtta tarnade süstemaatikat oma doktoritöö teemaks. Mõttest tuli aga loobuda, kuna teema ei sobinud arstiteaduskonda.